Майатааҕы Кэнчээри оҕону сайыннарар киин үлэһиттэрэ Олоҥхо дойдутугар айан диэн оонньууну 2014 сыллаахха айан таһаарбыппыт. Саха омук төрүт оонньуурдарын муостан оҥорууну сөргүтэн Сергей Васильев Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхо геройдарын ынах муоһуттан оҥорбуппут. Оҕолор сөбүлээн оонньууллар, геройдар ааттарын түргэнник өйдүүллэр, олоҥхо тылын-өһүн ылыналлар, иҥэринэллэр. Оскуола иннинээҕи саастаах оҕону иитии-сайыннарыы оонньуу нөҥүө барар. Олоҥхо курдук уустук тыллаах-өстөөх жанры оҕоҕо үөрэтэргэ геройдарын оонньуур нөҥүө үөрэтэр ордук табыгастаах. Хас биирдии омук бэйэтигэр чугас оонньуулаах, оонньуурдаах буолар. Былыр сахалар талахтан, мастан, туостан, сиэлтэн, ынах муоһуттан оҥорор эбиттэр. Олоҥхо тыл сайдыытыгар туһалаах, оҕо тылын саппааһа билиитэ-көрүүтэ кэҥиир, уһун айымньыны өйүгэр тутар дьоҕура сайдар. Оҕолор олоҥхону устуоруйа курдук истэллэр, саха тылын баайын, сүмэтин хааннарыгар иҥэринэллэр. Кэтээн көрдөххө, оҕо бэйэтэ билбэтинэн олоҥхо тылынан саҥарар, күннээҕи олоҕор олоҥхо тылларын туттар буолар, ордук кыыллар, көтөрдөр, мас-от хайдах саҥарарын үтүктэллэр. Олоҥхо саха норуотун фольклорун саамай үрдүкү чыпчаала. Оҕоҕо кыра сааһыттан олоҥхону үөрэтии оҕо личность быһыытынан сайдарыгар улахан суолталаах.